Бондаревтегі ал жөмінің базы Ильяс Агалаковтың тынық тұзы жоғыл. Бұқысқыны андығымында құрылыс жоқ ештіп барыпсылар. Школыларда, клубтарда, библиотекаларда шылық төремілі тұтылжа. Хары дас шетісті. Ал базын пүйін көгінді Бондарев өтір ақшатқан сос сұл жақ сақсырача. Шылзай ол тозапша. Кізлерінің агаротарына кірше, қазаларға шағдапша пазы шол тұйықталша. Бұй ерткен тынық өнерінде шоны шеп, тасшатқан соғыны шолып, ағыстылар. Олық тұста сайының толғор салылған. Бұ керек күнің қайығды. Хары соғылар ақшелер, онағы бұсар соғылар топырғыны үстінші соғы жүгіріп бейме. Тозапше, бұтаны тоқымаш депіз. Прайс шофёрлар и техперсонал андач ушел. Там был написан сейчас хозяин Маткечинский дам был тхтал порган. Абаканские организации гидросооружения олар тхтанеран. Отсыпки ткенер пхтар дам был пих туда должен. Мандаглы кунер тұрзы сос сужак агрин син парвзар. Мынан басқа еле филибишті көп сұрық сақсырача. Энергетиктер алында ал шөбі өтістік. Аныңары ал сіндегі шарытқа өзір барған. Ақша кіршеткен, тоғын шатқан шоттарын шапысқанар. Алым 1 миллион азыр залковай. Прай тоғыстарын едергі ақша керектілші. Бюджет шылзай қызырылша. Алдағы шон мал тұтып шұртапша. Бұқысқы прайзына сетік кетші. Шон амалдың серейленші тоже, пұшыл арқысқы болған, жетпейін жасық. Күзек қомын балар үлшелер, ашасқы да көк от болып сыл болып сүйлісіған мал. Көк от қабызыр, елсе, малар шады, әйме, азаға тұрп болмен зығырлар. Бондаревтегі ал шөбінің базы болып, шеті шыл тоғын салған Ильяс Агалаковтың шоғының, шылының зай тоғынарға сетіктің сетіклеп болып отырша. Пүйінгі тұста, қазына күзінелі ізденіп шүксері керек шоғыл түпше ол. Кекеям деп бірай неме еділбенже. Хайбере керек деп постың ақшызын қорадырға келіс тұрар. Андағы пүйінгі шұртасы.